Babe wetfu longcwele nasekuseni egameni likaJesu, Babe wetsembekile, akekho babe lonjengawe, akekho longalinganiswa nawe, ngilomdzala wetinsuku, Babe siyabonga. Sibonga nje Nkosi umusa wakho losendele wona Nkosi. Lokuthi Nkosi sivuka siphilile Nkosi egameni likaJesu, umphefumulo uhlale nenyama. Sibonga nje ubukhosi bakho ukuthi wena Nkosi uhlele esihlalweni sakho sebukhosi, Babe wetfu longcwele ubuke emhlabeni, Babe wetfu longcwele sendele umusa Nkosi. Musa lo ongakasifanele. Nasekuseni uNkulunkulu wethu sibheke wena sitawufundza la Nkosi. Sitawungena Nkosi enkonzweni Nkosi simema wena njengaNkulunkulu longaba nathi uNkulunkulu mangalisako. Sitova Nkosi livi lakho. Babe wethu longcwele thatha Nkosi indzawo etimpilweni tethu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Eh sifundo sekuqala sathola amahubo 2. Kwentiwa yini kutsi tive tisuse lutfutfuva? Bantfu-ke bona balivungamelelani lite? Emakhosi emhlaba asukume phansi ahloma, nebabusi bahlangene bamelana naSimakadze. Bemelana nemgcotshwa wakhe batsi, Asidzabule tibopho tabo labasibophe ngato, sitilahle phansi letintsambo lesiboshwe ngato. Losesihlalweni sebukhosi ezulwini ubahleka bulima, yebo Simakadze, ubenta inhlekisa. Wase ukhuluma kubo ngentfukutselo yakhe, ubakhahla ngelulaka lwakhe, utsi, Ngimi loyibekile inkhosi eSiyoni, inkhosi lengiyikhetsile ngiyibeke eSiyoni, intsaba yami lengcwele. Angimemetele umyalo lowashiwo nguSimakadze kimi, nakatsi, Wena uyindvodzana yami, lamuhla ngikutele. Cela kimi, mine ngiyawukunika tive tibe lifa lakho, nemhlaba wonkhe ube yingcebo yakho. Ubapha, ubaphahlate ngentfonga yensimbi, ubaphihlite ngeludzi, njengeludziwo lwembumbi. Ngako-ke nine makhosi, hlakaniphani, nifundze sifundvo. Nine babusi bemhlaba, nine babusi bemhlaba, Khontani Simakadze ngekwesaba, nijabule ngekutfutfumela. Khotsamani etinyaweni tendvodzana ingadzimate initfukutselele, nifele endleleni, ngobe lulaka lwayo luvutsa masinyane. Babusisiwe bonkhe lababalekela kuyo. Akudvunyiswe uYise neNdvodzana naMoya loNgcwele, njengoba bekunjalo ekucaleni, kusenjalo nanyalo, kuyawuba njalo kute kube nini nanini. Amen. Sifundo sesibili siphuma eTestamenteni lelidzala ku-Isaya 49, sitawucala kuvesi 1 sogcina kuvesi 7. Lalelani kimi nine tichingi, vanini loku nine tive letikhashane. Simakadze wangibita ngisengakatalwa. Kusukela ekutaleni kusukela ekutalweni walibita libito lami. Umlomo wami umlomo wami wawenta waba njengenkemba leloliwe wangitfukusa emtfuntini wesandla sakhe wangenta ngaba ngumcibisholo lololongiwe wangivalela emgodleni wetikhali takhe wathi kimi wena uyinceku yami Israyeli nguloyo lengiyowumkhombisa kuye inkhatimulo yami Kodvwa ngatsi, Ngisebentele, ngisebentele lite. Titfukutfuku tami ngitiju, ngitijulukele li, ngitijulukele lite. Ngisebentele emahhala. Kodvwa lilungelo lami lisesandleni saSimakadze, nemvuzo wami ukuNkulunkulu wami. Manje-ke uthi Simakadze, lowo longumbumbi esiswini lowo lowangibumba esiswini kutsi ngibe yinceku yakhe, kuze ngitewubuyisela Jakobe kuye, ngibutsele ngibutsele ema-Israyeli kuye, ngobe Ngobe ngihloniphekile emehlweni aSimakadze, naNkulunkulu wami waba ngemandla ami. Utsi, Kuyintfo lelula ku kuyintfo lelula kakhulu kuwe kuba inceku yami kubuyisela kubuyisela tive taJakobe nekubuyisela labo labasesele bema-Israyeli lengitigcinele bona. Ngitakwenta futsi ube kukhanya kubetive, kuze utewumikisa insindziso yami emikhawulweni yonkhe yemhlaba. Naku lokushiwo nguSimakadze, uMhlengi, uMhlengi naloNgcwele waka-Israyeli, kuye lowake wadzelelwa wenyanywa sive, kuye inceku yebabusi, utsi, Emakhosi ayawukubona asukume, tikhulu tiyawukubona tikhotsame, ngenca yaSimakadze lowetsembekile, loNgcwele waka-Israyeli lokukhetsile. Siphela lapho sifundo sekuqala. Sifundo sesithathu sitholakala eTestamenteni lelisha, Sembulo 21 sacala kuvesi 22 sogcina 27. 22. Angizange ngilibone lithempeli kulelo khaya, ngobe iNkhosi Nkulunkulu Somandla neliWundlu bekungulona leli bekungulona lelithempeli lalo. Lelo khaya ali, alidzingi lilanga nenyanga kutsi kulikhanyisele, ngobe inkhatimulo yaNkulunkulu iyakukhanyisela, nesibane salo liWundlu. Tive tiyawuhamba ekukhanyeni kwalo, nemakhosi emhlaba ayokwetfula kulo emagugu ebukhosi bawo. Emasango alo ayawuhlala avuliwe emasango alo ayawuhlala avuliwe sonkhe sikhatsi ngobe sekuyawubate busuku. Tive tiyawuletsa kulo emagugu ato nebukhosi bato. Kute lokungcolile lokuyawungena kulo, ngisho nalowenta lokubi nalonemacebo angeke angene kulo. Kodvwa kuyawungena kuphela labo emabito abo abhaliwe encwadzini yekuphila yeliWundlu. Siphela lapho sifundo sesibili. Babe siyakubonga nasekuseni livi lakho Nkosi liphilile livi lakho Nkosi likhaliphile nhlangothi totimbili siyalemukela Nkosi ngokukholwa babe wethu longcwele sesivile Nkosi ukhuluma ngamakhosi uthi Nkosi amakhosi agcotshwe ngoba wethu lengcwele siyathandaza iNkulunkulu ukuthi Nkosi siwakhothamele siwahloniphe uNkulunkulu mangalisayo siyathandaza nanamhla Nkosi egameni likaJesu thandazela Nkosi Nkosi umsadi wesithathu babe ndlovukazi babe nephathimandla babe nalasemagwinyeni Nkosi egameni likaJesu bethwale iNkulunkulu baphe Nkosi inhlakanipho yakho Nkosi levela ngenhla siyakubonga uNkulunkulu Siyathandaza namhla Nkosi, thandazela ngasuku Nkosi lusuku Nkosi olukhona namuhla kangwane Nkosi egameni likaJesu. Sithi uNkulunkulu phephisa abantwana bakho Nkosi basaya khona Nkosi ulende Nkosi nalo lube yimpumelelo konke lokho sicela kwethemba wena Nkosi ngayi Jesu Kristu Nkosi yethu akhona busa namanye ngcwele uNkulunkulu munye kude kube nanini nanini.